La manière dont les populations marocaines, tunisiennes et algériennes vivront et travailleront à l'avenir se décide principalement dans les villes. Les 2/3 de la population y habitent déjà. 57 millions de personnes habitent les centres urbains. Les Nations Unies estiment la croissance de la population des pays du Maghreb à 30 millions d'ici 2050. Ce développement crée de grands défis pour les villes et les communes. Comment impliquer les citoyens dans les processus du développement? Comment assurer les besoins croissants en eau et énergie? Comment assurer un logement pour tous, et ce de manière à préserver le patrimoine urbain et historique? Comment les administrations municipales peuvent-elles relever ces défis rapidement et efficacement? C'est dans l'intérêt tant des pays du Maghreb que de l'Europe de trouver des réponses à ces questions. كنعمل في هذا الميدان ديال الترميم ديال البنايات العتيقه وكنشعر بواحد السعاده كبيره لان هذا ارث خلاوه لنا الاجداد ديالنا ولو ان كتاح لنا الفرصه اننا نعملوا خارج هذه الاسوار وخارج هذه المدن العتيقه كنفضلوا على اننا نعملوا باش نحافظوا على هذا التراث باش نسلموه كامانه للاجيال اللي غادي تجي ان شاء الله. Autre défi, l'infrastructure des grandes agglomérations est souvent surchargée. Comment les gens font-ils pour aller de A à B? Comment relier de manière efficace la périphérie avec les centres-villes? Comment réduire les temps de trajet pour se rendre au travail sans pour autant renoncer à la sécurité routière? Et comment faire en sorte que les villes ne continuent à s'étaler rapidement dans les périphéries rurales sans qu'ils soient tenus compte des coûts infrastructurels et environnementaux? الترام كيجي في الطراجي ديالي فين كنمشي يوميا بالنسبه ليا احسن من لو بيس. كنت كنمشي شحال هادي في البيس كندير يعني واحد الساعه ونص جوج سوايع، الوغ في الترام وليت كندير ساعه هذا بداك ولا ساعه ونص. تجي الترام داكشي بونكشوي. كما قلت لك التحديات اللي كاينه خصهم يزيدوا لنا الطوبيسات بزاف باش الناس، لان الاحياء الشعبيه مازال ما توصلش للمسطره. باش نوصلوا لهذه النتيجه هذه خصنا مازال يزيدوا لنا شويه ديال الطوبيسات ان شاء الله. Un autre thème important, la gestion des déchets. مش بخلاف بلاستيك وحكوك بواط وبيبز بلاستيك. هذا كله نتاعنا، ريتو هذا كله مسخر نحنا جايبينه صاشية بوم يقلق من ناحية الوسخ الحوت. اخي ما هذاك كلها مرعى هذا نتاع حوت يقلقنا في الشباك ينقص معناه من كمية الحوت. La croissance démographique génère plus de déchets. Comment donc réduire leur production à la source et assurer la gestion, l'élimination ou la valorisation efficace des déchets? عدد السكان قاعد يزيد والزبله قاعده تزيد نهار بعد نهار يلزمنا يكون عندنا ماتريال اكثر معناها هيك باش نكملوا معناها الخدمه نتاعنا ما نخلوش بلايص فيها تبلوا فيها. Dans la plupart des quartiers, les éboueurs collectent les déchets dans les camions-bennes classiques. En revanche, dans la Médina, ce n'est pas possible. Les rues sont trop étroites, les voitures peuvent à peine passer. Moaz s'occupe de la propreté des ruelles. اسمي معز، نخدم بلدية تونس المدينة، نخدم المسلك السياحي، ننظفوا باش تبقى البلاد نظيفة. أبار التوعية، همني الشهر فهمتي في التلفزة، همني وشوية من المواطن لازم يوعى، فهمني باش يعرف باش نربيو بها أجيالنا وكنتوا أجيالنا باش نبقاو محافظين عليها. فهمني؟ لأن هذه مسؤولية الناس الكل، أبار عامل النظافة مسؤولية الناس الكل، بالكبير بالصغير. Les autorités locales et municipales jouent un rôle central pour relever ces défis. De nombreuses administrations municipales ne sont pas suffisamment adaptées aux besoins des citoyens. Pendant longtemps, les services administratifs sont restés centralisés. Le défi consiste maintenant à optimiser la gestion des communes afin de conforter la confiance des citoyens dans les institutions publiques. Comment structurer les administrations des communes afin qu'elles soient proches des citoyens et qu'elles soient un lieu de rencontre entre la politique et ceux-ci ?
يا خويا هذيك لازمها تتحسن. الحق واحد باش يمشي على ورقه يقعدوا ماشيين فيه من البيرو بيرو، يعني بيه ماذا بيه واحد نطق لا نتعطل لا شيء. مثلو ايش يلزم من الأوراق اللي باش ناخذ بهم أوراق آخرين ليه شادين صف تضيع وقت ما نحبوش. Raja Riden connaît également ce problème. Elle est couturière. Elle doit agrandir son atelier car elle reçoit de plus en plus de commandes. البلان داميناجمون خاطر الدار اللي انا ساكنه فيها ظريفه، حبيت نعمل ان اتولي بور فير غروندير ان بو المشروع نتاعي، اتولي نتاع خياطه. انا جي بريسك ان نو ماتنون كو جو ترافاي با طول طون اونتر البلديه والدار. البلديه يلزم يتدخلوا عباد اخرين، خاطر البلديه ما عنديش امل اني باش تعطيني من غير حتى شيء هكاك. كيف البلدية تبدأ ماشية وخدمات العباد تمشي في بقعتها وأمور قانونية على الناس الكل، سيبون وقتها يبدأ القانون يعم على الناس الكل. خاطر كي نبداو من البلدية ننظفوا في الدنيا معناتها اللي احنا ولينا عنا مخاخ ونفكروا معناتها المسؤولين اللي أكبر باش يعملوا أحسن. Un des thèmes les plus importants est de donner une perspective aux jeunes. أنا نحب نخدم طبيب نفساني. أنا بغيت إن شاء الله نكون لاعب كرة قدم. وكتعجبني المهنة ديال البوليس حيتاش أنا كنبغي ديك المهنة. محامي، الناس المحتاجين اللي يحبوا شكون يدافع عليهم وما عندهمش فلوسهم. ياس البطاله هنا فما برشا ولادنا هنا بطاله هنا اللي بصراحه نقول لك بطاله عندنا هنا اللي عنده كتاب وعنده هنا يزوجوه واللي ما عندوش كتاب ما يزوجوه. بصراحه بطاله عندنا ولادنا هنا صغار شباب. Presque la moitié de la population a moins de 25 ans. Beaucoup de jeunes veulent participer au développement de la société. Ils revendiquent un emploi et une participation active à la vie politique. Comment faire pour répondre à leurs besoins? Une question clé pour la stabilité de l'ensemble de la région. Le mécontentement des jeunes a été déterminant pour le dit printemps arabe. Comment créer des perspectives pour ceux-ci et les intégrer dans les processus politiques? Comment combattre des taux de chômage exorbitants? Pour moi, comme étant une femme et comme étant un jeune de ce pays, j'aimerais bien avoir un boulot. نحب نعمل حاجه لبلادي حتى لو كان باش نعملها حتى في خدمتي انا كاو جو سي تري بيان كو ميم اترافير خدمتي البلاد باش تقدم بشوي. لا بريزونس دي جون لي اكتيفيتي دي جون سكو بوف فير لي جون اون فوا ريان ما همش قاعدين يعطيو فيهم في فرصه. on leur donne pas la possibilité et l'occasion pour montrer qu'est-ce qu'ils sont capables de faire. كما تشوفوا المغاربه عندنا النعمه اللي تبارك الله زوينه واش خصنا نخدموا باش نوليو فهمتي باش نزيدوا نطولوا في هذا المشروع اللي عندنا حنايا في هذا المغرب. خصك تقرا وتعمل باش ان شاء الله تزيد قدام. اون بليس خصك واحد خص انتظامات يكون واحد الانتظام في المغرب. بقاش ما عندناش انتظام. لا قدام ان شاء الله غيولي انتظام بداو بشويه. لا قدام ان شاء الله يكون الحلم ديالنا الحلم الدراري كاع متحقق. Un avenir économique prospère, une éducation pour leurs enfants et la qualité de vie. C'est ce que beaucoup de Marocains, Algériens et Tunisiens se promettent dans les villes. Le programme commun de la GIZ soutient les communes et villes du Maghreb afin qu'elles puissent relever les défis de ce futur.